Kicing si kardom kaduk kawe labang so YouTube channel long kilangara do ana fans tami lapen pini na leitum han labang so video long nang ke 1p madina gitan ponji labang ke akni vir aboreng warsai aputak sinali tum hanang tan pachini ponik po jang se komane ki jogduni interested pulte nalitum labang so video labang ke kicing pen kijudan lang ponikon lapen nalitum jang se labang so YouTube channel long nang komri milang play chingon pen nalitum subscribe ikon lapen videos tami nalitum share ponikon tang de non pati ekpen akni vir aboreng warsai putak le details lam lang polo nang lapen chetan polo nang chetan polo na puthadak Indian Air Force ahin pen tami official notification mate wareng warsai puthak dak kapik lang pondo nalitum thek ponlong igzi labangso awareng warsai amen labangke agnivir wayu vacancies pusipudamlo agnivir wayu intake under agnipat scheme no lapen across the country interested and eligible candidates who want to enter Indian Air Force as a soldier may apply online here. Kasi Indian Air Force ahin pen wareng warsai kapik lang pondo awareng warsai amen labangke agnibir wayu pusipupon lo lapen labangso awareng warsai labangke agnipat scheme pensi kachira apiklo lalo lapen apu semen labangke agnivir yuwa pulo nalitum thek ponong po ko ansi dak vacancies number of post ke pipon man labangke nalitum fan mo update nang pipon tu ikpo lapen name of which labangke Agnivir Wayu Intake 01-2027 la abech number la lapen name of scheme la bangke Agnipat scheme lo lapen labang so awareng warsai long sinalitum claim dun ba jog dun long dun polo tangte nalitum lake ningkan pli aparman anchodji ningkan pli pelote nalitum afan nalitum retire labangke nang piik po lapen labang so Agnipat scheme aputhak stameni li kidamtang penangan ka upload pondolo labang so YouTube channel lo Agnipat scheme copy aphan ma lahaya details nda ni lithan pachini ponik lablo lapen name of ministry labang ke Ministry of Defense India lo lapen date of launch of the scheme labang ke kidamtang aningkan 14 June 2022 aningkan si labang so Agnipat scheme awareng website labang ke kapiklang ponlo lapen nalitum thek thulong je ladak job location labang ke all India lo lapen jongsi nalitum apply ji pulo tengte online si job duna ko mate apply dunang po lapen labang so awareng website fan eligibility criteria aputhak lang damlo pulo tangte age limit alang litum ladak calculation ponji amate arta calculation ponji labangke candidates born between 1 January 2006 and 1 July 2009 both dates inclusive are eligible to apply in case a candidate clears all the stage of selection procedure then the upper age limit as on the date of enrollment should be 21 lapen ki jogdunji abang fi tum stami alang litum 2026 aningkan amhangget hektum nangsi lapen 2029 malam amhangget hektum bangsi labang so awareng warsai fan bangke jogdun long ikchot po educational qualification ko ansi kinang jima pulo tangte subject science subject anat bangke alang litum kinang ji 50% donang po jo marks bangke lapen class 10 12 le pasanta na litum labang so awareng warsai fan bangki jogdun long igji lapen ison sani putha da ke tok pon ba ke than pon do wareng kachar leng ding aputhak bangke labang e monang litum la notification long le lang ponikon lapen mandatory medical standard aknibir yuwa copy pson sil lada ketes ponjima medical labangke general medical standards for Agnivir Yuwa as a follow height alang litum height bangke nangji labang ke lasana 152 centimeter labang ke male candidate lo lapen 152 centimeter labang ta female candidate lo lapen candidate belongs in northeast penjong si komane ki jogdun du pulotang te alang litum 147 centimeters tachok lapen 147 centimeter ta accept on po lapen kon in case the candidate jong se laksat dev
along pen jong si jogdun pulta alang litum 150 height bangke nangpo chest la bangke only for males atum hananchot mate pinso atum hanchot 77 nai chest bangke lapen female atum bangke the chest wall should be will the provided should the minimum range and expensive 0.5 lapen weight ta lahai lo lapen gynecological examination padoponji labangke female tumhan lo pregnancy for female candidates any candidate if found pregnancy shall be disqualified and her candidature will be reject lapen jong si hala female candidate jong si kumani pregnancy la son hoda ke jogdo na hot mate medical checkup hot long lok lo tangte alang litum bangke labang so awering war saifan bang pen bangke disqualify po ta dak tok pono la pen hearings tami pado ponik po hearing la pen dental la hayu istami lang ponji dental te asu hayu tami senengi la pen anu istami arjulong paminengji la pen body tattoo jong sido pulo tangte permanent body tattoo are not permitted. However, tattoos only on inner face of the front arms, inside below the waist, back, dorsal part of head, side of palm, tribal and tattoos which were custom traditional on tribes may consideration. La permanent tattoos the permanently tattoo la bangke alang litum dak permit bang pipon pi pusibu pono. La penjong si kumani tattoo traditional kopine son traditional tattoo do pulo tangte alang ni tuman bangge dak consider pon puputa dak to pono la pen pay scale la bangke la son lo kicheng si first year long jong si select pon pulo tangte 30,000 bag long pon ikpo la pen in hand la bangke 70% 21,000 pipon tupo lapen second year puthot da bangke 33 la son si paka ampon bompo lapen 4 years jong si complete lo pulo tangte ala 4 years complete lo pulo tangte retire long po retire hot kilong ponsi la bangke kado ka pen 10 lakh san long por ko tangka la bangke lapen life insurance cover 48 lakhs an atangka lang nitum long ponik po lapen apply mate exam fee la bangke nalitum 550 pinengsi including GST lo GST plus lo nalitum labang so payment pihod nalitum online internet banking debit card credit card penle pistami jogji lapen labang so abang war saifan apply je apan important link pu web link so nalitum long ponik ji odak nalitum online application form puta thek polong exel pen new user register nang po la pen kedang susat application fill up nang po personal details educational details la pen kedang susat documents na litum upload nang po la pen exam fee pinang po la pen exam fee pide pen fee na litum la bangso application form bang na litum free na dat nang po la pen important dates na litum ning chibi ingon ke jok ta ke cheng ponji la bangke 12 January pen si cheng pono la pen last date la bangke non ki wang je chiklo 1st January 2026 si last date lo la pen date of issue of admit card 48 but 72 hours period the examination let's say examination je phanon 48 hours ba 72 hours molam aprang sila bang so admit card bangke publish pon ikpo date of exam la bangke 30 March si padok pon ikpo 30 March pen check pon po 31st March 2026 la lai muram se padok pon ikpo la pen release of provisional select list la bangke 14 November mulam se list bang padok pon ikpo la pen release of final enrollment list la bangke soningkan 1st December 2026 mulam se pi pon ikpo jong se nalitum kapre son details chining tung pulte la bang so article long ai ko ladak penalitum details la bangke thekpon long ikpo la hello la se kumane jong si ki jog don jining hang pulo tangte nalitum jog don tame la pen subject ko pp ma la pen hand anda dak tok pon lablo nalitum la bang so article long ante thekpon long ikpo ni lan details banan than thelo la se video nalitum share ikta la pen ning hang atum bangke jog don arta kijum tumbang ke jogdun long ikpo lapen lan shot lo lasi la son update met la son update ka long area pan la bang so YouTube channel la bang kenal itum subscribe ikon